Antonelli satisfait de cette course, j'imagine. Félicitations pour cette 5e place. Ça aurait même pu être 4e sans la pénalité. Comment vous sentez-vous? C'était une belle course, pleine d'événements évidemment. Tous ces produits. On a eu toutes les conditions, les pires conditions possibles. Mais on l'a plutôt bien géré. L'équipe a fait un très beau travail. Ils m'ont bien guidé durant toute la course. Et c'était beaucoup de plaisir. Je me suis vraiment amusé. Et j'attends vraiment la prochaine semaine. Vous dites que l'équipe a fait un beau travail, mais vous aussi vous avez fait un beau travail. Votre premier départ, il y avait beaucoup de stress par moment. Moi j'ai essayé de la jouer un peu agressif. J'avais rien à perdre. J'ai fait quelques erreurs. L'une d'entre elles était vraiment grosse, mais heureusement j'ai pu continuer. Mais c'était une bonne course. J'ai fait de mon mieux et je suis content d'avoir survécu à ces conditions. Oui, on comprend qu'il soit content. Effectivement, c'est un très beau résultat pour un premier Grand Prix en Formule 1. Malheureusement, ça s'est beaucoup moins bien placé pour notre rookie français, Isaac Hadjar. Jusqu'à maintenant, tout s'était bien déroulé. Il partait 11e sur la grille et malheureusement, Adrien, il y a eu cette erreur dans le tour de formation. Il n'a pas pris le départ de ce Grand Prix. On revoit ce qu'il s'est passé avec vous. Vous nous l'analysez avec des images